Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Регина Кубайкина. Сывлӑх сунатӑп пирӗн паянхи кӑларӑмра. Танксем, пилотсӑр вӗҫекен техника, вертолетсем, вут сирпӗнекен тытӑм тата ытти те. Мускав облаҫӗнчи Патриот паркра Пӗтӗм тӗнчери ҫар 2021 форум иртет. Юсав пырать. Шупашкарти аэропортра тӗп юсав. Ҫулталӑкне 500 000 ҫын йышӑнма пултаракан аэровокзал ик ҫултан туллин ӗҫлеме пуҫламалла. Хӗрлӗ автан таш ташлать, типӗ курӑк кӗлленет, вӑрман ҫунать. Республикӑра хӗрлӗ автан 37 хут ташша янӑ. Паян Мускав облаҫӗнчи Патриот паркра Пӗтӗм тӗнчери ҫар 2021 ҫарпа техника форумӗ уҫӑлчӗ. 10 000 ытла хальхи йышши техникӑпа, хӗҫ-пӑшалпа паллашас тӗллевлисем кунта тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнчен пухӑнаҫҫӗ. Танк биатлонӗ уйрӑмах хӑйӗн хӑвачӗпе, калӑпӑшӗпе пурне те илӗртет. Ҫар форумне Чӑваш Ен ӗҫлӗ ушкӑнӗ те ҫулсерен хутшӑнать. Курав калӑпӑшӗ 330 тӑваткал пин метр. Ку 50 футбол уйӗпе танлашать. Йӗри-тавра танксем, пилотсӑр вӗҫекен техника, вертолетсем, вут сирпӗтекен тытӑм тата ытти те. 30 пине яхӑн ҫар хатӗрӗ. Ҫар форумра хӳтӗлев тытӑмӗ валли кӑларакан ҫӗнӗ йышши техникӑпа паллаштарасси йӑлана кӗнӗ пулӑм. Ҫак тытӑмран нумай ҫул вӑй хуракан Чӑваш Енри 10 предприяти куравра хӑйӗн продукципе паллаштараҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри ВНИИР «Прогресс» предприяти. Кӑҫал ҫак пӗрлешӳ никӗсленнӗренпе 60 ҫул ҫитет. Унта ҫарпа промышленноҫ комплексӗ валли тӗрлӗ продукци кӑлараҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче пилотсӑр вӗҫекен аппаратурӑна тума хӑнӑхаҫҫӗ. Спутник тытӑмӗ валли комета цифра аппарачӗ шутласа кӑларнӑ. ВНИИР «Прогресс» действительно седьмой раз участвует. Предприяти ҫиччӗмӗш хут ҫар форума хутшӑнать. Эпир тӗрлӗ саккас тӑвакан 800 предприятипе ӗҫлетпӗр. Эпир тӗнче шайне хамӑр продукцине кӑларма хатӗр. Пирӗн предприяти кӑларакан техника хӑйне лайӑх енчен кӑтартнинче иккӗленӳ ҫук. Тӗслӗхрен, Раҫҫейри промышленность министерствипе ҫирӗплетнӗ килӗшӳпе эпир 20 тӗрлӗ тӗслӗх конструктор ӗҫӗсем хатӗрлерӗмӗр. Вӗсем пахалӑхӗпе ют ҫӗршывра кӑларнисенчен те ирттереҫҫӗ тесен те йӑнӑш пулмасть. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев форумра тӑратнӑ техникӑпа паллашма та, тӗрлӗ канашлӑва хутшӑнма та пултарчӗ. Раҫҫей промышленноҫ министрӗ Денис Мантуров пленарлӑ канашлура хӳтӗлев тытӑмӗнче тӑрӑшакан предприятисен 25 процентран ҫынсем валли тӗрлӗ техника кӑларма пуҫламалла терӗ. Уйрӑмах кӑшӑллӑ вирус тата ытти чир-чӗр алхаснӑ вӑхӑтра ку питӗ витӗмлӗ иккенне палӑртрӗҫ тӗл пулӑва хутшӑнакансем. Ҫакӑн пек кооперацинче пирӗн предприятисем ӗҫлени паллах савӑнтарать. Тата унсӑр пуҫне калас пулать, эпир паян пӑхса тухнӑ тӑрӑх хыҫҫӑн курӑнать ӗнтӗ пирӗн предприятисем паянхи продукцине питӗ лайӑх туса пыраҫҫӗ, питӗ паха туса пыраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата паллӑраххи ӗнтӗ вӑл вӗсен портфелӗнче ҫӗнӗ йышши инновациллӗ тӗрлӗ енлӗ шухӑшсем пур. Ҫав шухӑшсем ыран тӗрлӗ енлӗ продукци пулса татах та аталанакан рынока тивӗҫтерме пултарни савӑнтарса тӑрать. Цифра стратегине аталантарассипе Чӑваш Ен Раҫҫей регионӗсен йышӗнче иккӗмӗш вырӑнта. Республикӑри кашни тытӑма цифра хатӗрӗсемпе цифра мелӗсем кӗрсе пыраҫҫӗ. Регионта социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑн тӗрлӗ енне тӗпрен улӑштармалли стратеги ҫирӗплетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн 17 тытӑмра 128 проект пурнӑҫламалла. Сывлӑх сыхлавӗ, вӗренӳпе ӑслӑлӑх, транспортпа логистика, патшалӑх управленийӗ, хула тавралӑхӗпе социаллӑ тытӑмӑн аталанӑвӗ. Асӑннӑ тытӑмсене пӗлтерӗшлисен шутне кӗртнӗ. Ял хуҫалӑхӗ, промышленность, хӑрушсӑрлӑх, культура, туризм, физкультурӑпа спорт, строительство, экологи тата ыттине хушма отрасльсен йышне кӗртнӗ. Кашни тытӑмра тӗрлӗ проекта пурнӑҫламалла. Патшалӑх управленийӗ тытӑмра 30 проект, сывлӑх сыхлавӗнче 19 проект. Вӗренӳпе ӑслӑлӑх виҫҫӗмӗш вырӑнта, ял хуҫалӑхӗ тӑваттӑмӗш. В рамках разработки стратегии Стратегине хатӗрленӗ май эпир цифра 21 ятарлӑ сайт йӗркелерӗмӗр. Унта проектсемпе паллашма май пулнӑ. Сайта кӗрекен кашни ҫын стратегине хатӗрленӗ ӗҫе хутшӑнма пултарнӑ. Ҫакна тума килӗшекен проектшӑн сасӑламалла е хӑвӑн шухӑшна палӑртмалла пулнӑ. Сасӑлав уйӑх пынӑ. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗпе, тӗслӗхрен, патшалӑх ҫынсемшӗн тытӑмра ҫак проектсем ҫӗнтерчӗҫ. 100 ҫынтан ытларах пурӑнакан ялсене интернетпа тата телефон ҫыхӑнӑвӗпе тивӗҫтермелле. Патшалӑх пулӑшӑвӗсем порталта ҫӗнӗ ҫӑмӑллӑхсем уҫасси, тӳлевсӗр юридици пулӑшӑвне электронлӑ мелпе тивӗҫтересси. Культура, туризм тата спорт тытӑмӗнче, сӑмахран, туризмӑн электронлӑ картти, культурӑпа туризм порталне йӗркелесси проектсем чи нумай сасӑ пухнӑ. Стратегине 2025-мӗш ҫулччен пурнӑҫа кӗртмелле. Ӑна 3 ҫулта пӗрре ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫулталӑкне пӗрре унта улшӑнусем кӗртме май пур. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев. Чӑваш Ен студенчӗсен ушкӑнӗ ҫӗршыв шайӗнче иртекен IT ӑмӑртӑвӗн финалне тухнӑ. 48 сехет пынӑ хакатонра вӗсем кино тата телевидени ӗҫӗнче усӑ курмалли видеоредактор шухӑшласа кӑларнӑ. Ҫӑмӑл мар тупӑшу мӗнле иртнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те сӑнарӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче пӗлӳ пухакан Леонид Тенюшов темиҫе ҫул ӗнтӗ дизайнер ӗҫӗпе кӑсӑкланать. IT-тытӑм, компьютер технологийӗсем илӗртнипе вӑл кӑҫал пӗрремӗш хутчен Раҫҫей шайӗнчи «Цифра прорыва» конкурсӑн 4-мӗш хакатонне хутшӑнса пӑхма шухӑшланӑ. Тупӑшу йӗркипе килӗшӳллӗн вӗсем ушкӑнпа пӗрле Самара тӑрӑхӗнчи ертӳлӗхпе ҫул ҫӳрев блогерӗсене ҫыхӑнтаракан система йӗркелемелле. Эпӗ ӗҫлетӗп дизайнером, кунта килтӗм хамӑн опыта ӳстерме. И ҫӗнӗ юлташсем тупма, ачасемпе паллашма. Ӑмӑртӑва 68 регионти 5700 ҫамрӑк онлайн мелпе хутшӑннӑ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Енри 4 ушкӑн. Хӗрсемпе каччӑсен тӗрлӗ пӗрлешӳпе общество организацийӗ панӑ ыйтусене татса парса коммуникаци тытӑмӗпе креативлӑ индустри валли программӑсем хута ярас тӗллев пулнӑ. Эпӗ халь видеоурок пӑхатӑп, мӗнле приложени дизайн тумалла, а командӑра ачасем, вӗсем уже система мӗнле ӗҫлет приложенине тӑваҫҫӗ. Тупӑшура чи лайӑх шухӑшлав пӗтӗмлетӗвӗсем ҫуралаҫҫӗ, палӑртрӗ Чӑваш Енри цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Кристина Майнина ӑмӑртуҫӑсене хавхалану суннӑ май. Кейс ыйтӑвӗсемпе ӗҫлеме 48 сехет уйӑрнӑ. Ҫак тапхӑрта, паллах та, ҫамрӑксем выҫӑ лараймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем валли ятарлӑ апат-ҫимӗҫ хатӗрленӗ. Ман алӑра, сӑмахран, попкорн. Ҫак попкорнта хушма ӑс паракан вӑрттӑнлӑх та пур пулӗ. Вӑрттӑнлӑхсемпе чи лайӑх шухӑшлав меслечӗсене шута илсе Чӑваш Енри «Киберклуб» ушкӑн малтисен йышне кӗнӗ. Вӗсем киноиндустри валли видеохатӗр йӗркеленӗ. Раҫҫей шайӗнчи конкурсӑн юлашки тапхӑрне раштав уйӑхӗнче ирттерме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Ракитин. Шупашкарта ӑс-хакӑл вӑййине кӑмӑл тӑвакансен Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чемпионачӗ иртрӗ. Дистанци мелӗпе финала ҫамрӑксен 14 ушкӑнӗ хутшӑнчӗ. Мӗн, хӑҫан, ӑҫта вӑйӑра Чӑваш Республикин ушкӑнӗ те палӑрчӗ. Какие две строчки из песни советской рок-группы? Совет саманинчи рок-ушкӑн юрринчи мӗнле сӑмахсем йӗркене пӑсакансене асӑрхаттаракан хушу пулса тӑнӑ? Шутлама пӗр минут кӑна, кайран хуравне памалла. Каллех ыйту, каллех хурав. Пӗтӗмпе 4 тапхӑр. Антон Андреев 2015-мӗш ҫултанпа ҫак вӑййа кӑмӑллать. Кунта кашни ҫыннӑн ӑс-хакӑлӗпе пӗрлех ушкӑнра ӗҫлеме пӗлни те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Играли очень огромное количество игр. Эпир чылай вӑййа хутшӑннӑ, ҫавӑнпа ҫак турнирта выляни пирӗншӗн пысӑк чыс. Эпӗ пирӗн ушкӑн ҫӗнтерӳҫӗсен шутӗнче пуласса шанатӑп. «Что, где, когда» вӑйӑ «Иволга» форум шайӗнче иртрӗ. Кӑҫал та ӑна дистанци мелӗпе йӗркелерӗҫ. Чемпионата Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 14 ушкӑн хутшӑнчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ ята Чулхула ушкӑнӗ тивӗҫрӗ. Иккӗмӗш вырӑнта Пенза облаҫӗн ҫамрӑкӗсем пулчӗҫ. Чӑваш Енри «Пупсики» ушкӑн вара виҫҫӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илчӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Шеверова, Павел Ритков. Иртнӗ эрнере Чӑваш Республикинче хӗрлӗ автан 37 хут ташша янӑ. Пушарсенче пӗр ҫын суранланнӑ. Телее никам та пурнӑҫран уйрӑлман. Палӑртмалла, 37 пушартан 10-шӗн сӑлтавӗ типӗ курӑк е каяш купине ҫунтарнипе ҫыхӑннӑ. Чи хӑрушши Вӑрмар районӗнче пулнӑ. Кунта 10 гектар лаптӑк ҫинче типӗ курӑк ҫуннӑ. Комсомольскипе Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗсенче те Вӑрмарти евӗр вут хӑйӗн аллине тӑснӑ. Йӑлӑмра 15 сотый лаптӑк ҫинче вӑрман ҫуннӑ. Ӑна сӳнтерме 19 техника тата 45 ҫын хутшӑннӑ. Хорошо, что пожар был замечен. Пушара вӑхӑтра асӑрхани ӑна алхасма паман. Вӑл 21 сехет те 30 минутра тухнӑ. Сехетре ӑна ункӑна ҫавӑрса илнӗ. Тата тепӗр 2 сехетре ӑна сӳнтернӗ. Пушар ҫынсем шӑрпӑкпа асӑрхануллӑ пулманнипе тухнӑ тесе шутлатпӑр. Халӗ пирӗн вӑрмана кӗме юраман йӗрке пырать. Ҫапах та кӑвайт чӗртекенсем ҫав-ҫавах пур. Районсемпе хуласенче профилактика ӗҫӗсем ирттермелле. Типӗ курӑк е каяш ҫунтаракансене административлӑ явап тыттармалла. Чӑваш Ен тӗп хулинче аэропорта ҫӗнетеҫҫӗ. Ӗҫсене пурнӑҫлама пӗтӗмпе 800 миллион тенкӗ яхӑн укҫа кирлӗ пулӗ. Икӗ хутлӑ ҫӗнӗ аэропорт ҫурчӗ 2023 ҫулхи иккӗмӗш кварталта хута каймалла. Реконструкци вӑхӑтӗнче аэропорт ӗҫӗ чарӑнса лармӗ. Раҫҫейри хуласене тимӗр кайӑкпа вӗҫсе ҫитме пулӗ. Реконструкци хыҫҫӑн аэровокзал лаптӑкӗ 5000 тӑваткал метр таран ӳсет. Аэропорт ҫулталӑкне 500 000 ҫын йышӑнма пултарӗ. В этих помещениях планируется. Ку пӳлӗмсенче самолетпа вӗҫсе килекенсене кӗтсе илмелли зал пулӗ. Проектпа килӗшӳллӗн вӑл анлӑ та ҫутӑ пулмалла. Зала сывлӑш сивӗтмелли тата пушар сӳнтермелли хатӗрсемпе тивӗҫтерӗҫ. Унсӑр пуҫне икӗ буфет, кафе, медицина пулӑшӑвӗн пунктне вырнаҫтарӗҫ. Аэропортӑн мал енче чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗн, Совет Союзӗн 3-мӗш космонавчӗн Андриян Николаевӑн сӑнӗ пулӗ. Редакцие Артем Хлебников шӑнкӑравларӗ. Рябинка тӗлӗнче пурӑнаканскере тротуара нумай ҫул юсаманни пӑшӑрхантарать. Ӗҫ-пуҫа тӗрӗслеме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе килчӗ. Кинемей ку ҫулпа кашни кун утать. Урисем ыратаҫҫӗ, ҫапах килне ҫитмелле унӑн. Чӑваш каҫӑрӑлса утма хӑнӑхман пулин те ку ҫулсемпе ахальлӗн ҫӳреме те кансӗр. Иртсе пыракан арҫын та кунпа килӗшрӗ. Ҫулне сармалла, конечно, асфальт. Ҫулӗ япӑх. Анаталла ахӑрса, тӑвалла макӑрса. Ача амӑшӗ авӑ коляскӑпа иртме май ҫуккипе урӑх ҫул ҫине куҫрӗ. Ҫуран ҫӳрекенсем валли хатӗрленӗ ҫул ҫинче ҫулсерен шӑтӑк-путӑк нумайлансах пырать. Ҫамрӑксем вӑр-вартарах, пӗр енчен тепринне каҫса утма та пултараҫҫӗ. Тӑнлавӗ шуралнисемшӗн ку ҫул чӑр нуша, кӗрлӗ-ҫурлӑ пушшех те. Пенси патне банка каяп. Аха. А кунта ҫулпа эсир кашни кунах ҫӳретӗр? Ҫӳреппӗр, ҫӳреппӗр. Япӑх, япӑх. Ҫулне хӑҫантанпа юсаман халӗ? Миҫемӗш ҫултанпа? Эпир кунта куҫса килнӗ 14-мӗш ҫулта. Унтанпа ҫук, малтанах ҫук. Малтан пурӑннӑ пӗр ҫамрӑкрах чух Рябинкӑра тоже унтах пурӑннӑ. Ҫак ҫула юсанине астумастӑп. Леш енче вообще начар. Ак кунта центр хоккейра кӑштах умӗнче якатнӑ. Кунта ФОП строить кӑштах якатрӗҫ. Кунта ҫурт лартрӗҫ, кӑштах якатрӗҫ. Малалла вообще безобразие. Тӑвалла пӑхсан ту пек курӑнать, картлашкапа хӑпармалла. Анаталла пӑхсан ҫул курӑнать. Ку цемент плитасене нимӗн те ҫӗнтереймест пулмалла. Мӗн лартнӑранпа вырӑнтан хускалмаҫҫӗ. Ҫапах утсан-утсан шӑтӑк-путӑксем курӑнкаларӗҫ. Пит лайӑх ҫул пулса ҫав кабельсене хучӗҫ подземный телекоммуникацисене хун чух ҫурса мӗн туса карӗҫ те ҫалтан сапласа тухрӗҫ те ҫантан вара каран пит нумай вӑхӑт тусан пит лайӑхчӗ. Самый ведь курнакан ҫул вырӑн мӗнтен аэродромран килекен ҫул. Садика писе килеп ачисене, внучкӑсене Звездныйӗнчен ҫуран килетпӗр ҫакӑнта, ҫак ҫулпа ҫӳретпӗр. Илсе кая писе килеп хам ачасемпе заниматься пӗчкисемпе, хамӑн ывӑлӑн ачисемпе. А утма мӗнле утаҫ? Вӗсем чупаҫ, вӗсене вӗсем пока разбираться тумаҫ ҫул мӗнлине. Пире, конечно, пенсионерсене лайӑхрах кирлӗччӗ. Шупашкарти Ленин район администрацийӗнче ку ҫивӗч ыйту пирки пӗлеҫҫӗ. Ҫывӑх ҫулсенче хула хыснинчен ҫакӑн валли укҫа уйӑрма палӑртаҫҫӗ. 2017-мӗш ҫулта эпир Эгер бульварне ремонт туса илтӗмӗр. 2019-мӗш ҫулта нацпроектпа ҫеҫ эпир кӗртрӗмӗр ремонт тротуарсене. Ҫакӑнпа 2022-мӗш ҫулта ку тротуара эпир плана кӗртӗпӗр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев. Пирӗн редакцие ҫынсем пулӑшу ыйтса час-часах шӑнкӑравлаҫҫӗ. Ҫӗмӗрле хулинче пурӑнакансене Пушкин урамӗнчи авариллӗ ҫурт пӑшӑрхантарать. Ҫын пурнӑҫне уйрӑмах ачасене хӑрушлӑх кӑларса тӑратать вӑл. Регионсене ертсе пыракан центрта темиҫе ҫыру та ҫитнӗ кун пирки. Ҫавна май влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсен ку ыйтӑва татса пама тивет. Йӗри-тавра шур кирпӗч выртать. Ҫук, ку вырӑнта ҫурт та, гараж та пулман. Электричество подстанцийӗ пулнӑ вырӑнта паян ҫак ӳкерчӗк. Тирпейсӗр выртакан кирпӗч купи чӑрмав ҫеҫ кӑларса тӑратать. Кунта тусан тротуар тӑрӑх утма чӑрмантарать. Ишӗлчӗк вара пурӑнмалли ҫуртран 2 метрта ҫеҫ. Эпир вырӑна ҫитнӗ ҫӗре кирпӗч ванчӑкӗсене пуҫтарса пӗр ҫӗре тирпейленӗ. Ҫапах ӗҫсем вӗҫленмен-ха. Кунта пурӑнакан Александр Климов каланӑ тӑрӑх, Маларах лару-тӑру чылай хӑрушӑ пулнӑ. Халь-халь ишӗлме пултаракан подстанци стенине ишнӗ чух йӗри-тавра лентӑсемпе ҫыхса хунӑ-ха, иртен ҫӳрекене аманасран сыхланӑ. Халӗ ку ишӗлчӗк ыйтӑвӗпе Ҫӗмӗрле хула администрацийӗ те тимлет. В рамках осмотра было выявлено здание. Территорие пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн администраци ку здание авариллисен шутне кӗртнӗ. Подстанци нумай хваттерлӗ ҫуртсен территорийӗнче вырнаҫнӑ, ҫавӑнпах ӑна сӳтме йышӑннӑ. Тавралӑха йӗркене кӗртсен кунта ача-пӑча лапамӗ тӑвасшӑн. Кивӗ подстанци асра та ан юлтӑр тесе йӗри-тавра йывӑҫ, чечек лартасшӑн. Ҫӗмӗрле хулинчен республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Никитко, Георгий Кривошеин. Ҫак вырсарникун ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнче пӗтӗм ҫӗршыв Раҫҫей патшалӑх ялавӗн кунне паллӑ турӗ. Ӑна 1991 ҫулта РСФСР Аслӑ Канашӗн йышӑнӑвӗпе ҫирӗплетнӗ. Шурӑ кӑвак хӗрлӗ тӗссемпе мӑнаҫлӑн вӗлкӗшекен Раҫҫей ялавне паян тӗнчипех пӗлеҫҫӗ. Вӑл вара патшалӑх символӗ кӑна мар, халӑх историне кӑтартакан пуянлӑх та. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ҫак кун Чӑваш Енре те тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Вӗсенчен чи анли Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре иртрӗ. Кунта килекенсем патшалӑх ялавӗ тата Раҫҫейӗн ытти паллисем ҫинчен нумай ҫӗннине пӗлме пултарчӗҫ. Его история уходит корнями глубоко. Историрен ҫакӑ паллӑ. Пӗрремӗш Петӗр патша саманинче виҫӗ йӑрӑмлӑ ялав тинӗсре ҫӳрекенсен элемӗ пулнӑ. 19-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче вара вӑл Раҫҫей патшалӑхӗн палли пулса тӑнӑ. Шӑп та шай 30 ҫул каялла вара 1991-мӗш ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнче шурӑ, кӑвак, хӗрлӗ ялав ҫӗнӗрен патшалӑх шайне ҫӗкленнӗ. Ялав патшалӑх палли пулнипе пӗрлех ҫӗршывра пурӑнакан тӗрлӗ халӑх ҫыннине тата тӗрлӗ ӑрӑва пӗрлештерет. Шупашкарти уяв та ҫакна ҫирӗплетрӗ. Кану кунӗсенче аслисем те, ачасем те флешмобсене хутшӑнчӗҫ, концерт курса савӑнчӗҫ, хӑйсем те юрларӗҫ, ташларӗҫ. Патшалӑх ялавӗн кунӗ тӳре-шарапа уйрӑм ҫынсен мар, пӗтӗм халӑхӑн пӗрлехи уявӗ пулса тӑчӗ. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта тепри тӗл пуличчен.